Ilay kami ngona dn iri. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katay gari aya ngka dn kapagilaya sa giyangkaya kaptnglata sa giyangkaya. Tonaa i katharo si, kapiyalo. Way. Tanto aya mala i kalimo o Allah. Katan gari soraka. Oh, salamat, Ustaz. Tati. Sii ka makapopoon sa Damam. Damam, Jubail. Sii sa Jubail. Ida, ida, wan. Oh, ida Mujahidin. Alhamdulillah, masha Allah. Ida Mujahidin. Apa i, ano to so mayawaig? Sa manaya, manga loks ami, manga pagari ami, kata aya inititle akn sii gari, na tonaa ini ba, tig akn a tanto a mala i limo so Allah. Manga loks ami, manga pagari ami, kata giyangkaya loks tano a si Sheikh Abdul Nasir, imam tano sa Royal, na so sabaad rktano na kiyatkawan a tanto pd ako ron ari Sheikh. Sa giyangkoto a kiyasagad iyan a miyokit skaniyan sa sakit a COVID-19 survivor. Di rin so ontad. Miyaka-COVID-19 survivor skaniyan. Imanto na kowaan tano sa toma. Alhamdulillah, ka tanto a miyakapiya ginawa mi ari goro sa giyangkaya kiyapakabagr ka imanto. Tonaa i siyagad rka a tito a malipd sa giyangkoto a oras a kiyasakit ka? Bismillah. Atata. Pamana sii sa paganay na bndi a tpangrak o Allah. Ka kay di ako mapaparatiyaya sa ba na COVID. Paganay. Way. Di ako mapaparatiyaya. Sangkaya miyaiposa ragon na da akn paratiyayaan. Way, na madiyadi. Giyangkaya kiyasagad iyan na, anda ba ini? Piyakitpangan rakn o Allah na miyatanto, miyatanto a tito, pamana masopiit. Allahu Akbar. Way. Na kagiya oto a paganay a kiyapakaoma ko sa Prince Salman Hospital. Na. Giyoto ari Sheikh, so paganay a kiyasong akn rka, makasisakit ka, makagdam ka. Oway, giyoto. Na kagiya mapasad oto, kagiya giyangkaya loks tano na di pn i magimam sa giyangkaya masjid. So, tarawih, sa manoto. Tarawih. Na iran di pakapagimam. Na oriyan iyan oto, na ko mamisita ko rka, ko kiyalookan sa powasa. Oway. Na miyakagdam ka dn. Miyakagdam ako. Mapipiya ginawa nga. Oway, na miyangga ka na miyakalima gawii na inoit ka iran sa ospital. Oway, inoit ako iran sa ospital ka. Kakowan. Tanto ako na, tanto iran na. Na ba miyada so kapanantaman ka sa giyoto oras? Oway. Da kataam akn na miyakapait na iyog akn na. Na kaoto bisa riya, isa pn a kowan iyan a giyangkoto so kataam ka da di nga kataam. Giya bo a kapakagenggebar akn sa maito. Kowan na miyabrg ako. Ha? Oway. No kariya? Miyabrg ka. Miyabrg ako na lagid o kadaan ako sa napas. Oway. Subhanallah, subhanallah. Go giya ibarat a inato ako, kataon ta na giya pagtoon ta. Na lagid o kadaan ako sa napas. Na takdir o Allah, anda ba ini? Miyapikir akn angkoto a ayat a katharo o Allah. Allahu a'lam, sii sa Suratu Ali Imran. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muajjala. Muajjala, Allahu Akbar. Miyakabgay rka nan sa. Oway, ana, tig akn a kna pn da ba ako phatay. Oway. Ana kagiya ikadowa gawii na miyakakan ako, kowan. Na sakamaoto pman. Kiyatagoan ako pman sa inam sa tig akn a kna pn da ba kabaya o Allah, ba ko matay. Na Sheikh, tonaa so kapakaginawa nga, ba margn a kapakaginawa? At sangkoto a miyakadowa gawii, na so ikatlo gawii na miyanormal. Oway. Na giyoto di miyatanto. So oxygen mambo na kowan. Anda ba ini? Makadowa kami, gira kowan, makadowa ko sa alongan. Makadowa kami ka sambi sa tangke, gira kowan. Na antaa i pd ka ron, ska bo? Na sakatawa si Rian o kowan. Miplagi, makaplagi kami sa idad. Oway. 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 Na, kapiyaloy nga dn giyangkaya kowan, giyangkaya bobog ari, gari, Sheikh. Manga loks ami, manga pagari ami, giya ina, ino ami a di video on. Ka an tano pkhakowa sa toma. Adn a manga taw a tig iran a di bnar a giyangkaya COVID. Isa on a loks tano a tig iyan a di ko bnar. Na oriyan iyan na tipangan on o Allahu Ta'ala. Na samanoto na titho dn a iya so miyagadai sii sa giyangkaya masa rktano, tiyoba o Allah, ago khapakay a limo rktano o Allah. Aya kaptharo ako ron na limo rktano o Allah. Na da man a ibgay rktano o Allah o di oto limo. Opama ka kasasakit, opama ka ragaor, awid a akal, na giyoto i kapkhadai sa dosa ko manosiya. Di ba, Sheikh, adn a hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na igira kiyababayaan ka o Allah na pkaokit ngka niyan sa margn. Na man isa pn gari a limo, na giyangkaya masa imanto na miyakaito so di maasiya. Gowani a da a COVID, na lalakaan na langowan a bar, manga disco, di ndragan. Langon a di konsertan, langon a di pagidaidaan, langon a di sinaan a darpa. Na miyaadn a COVID ai na intiro dn a doniya. Na miyalk. Na di kailay a giyangkaya virus. Na ba oto di limo o Allah? Ha? Limo anan o Allah ka kiyalbatan so di ndosa. Na alhamdulillah. Na tig tano a miyakaito aki so kawiyagan. Miyakadapan a so sabaad. Na man, oway dn anan. Bnar dn anan. So kawiyagan, so kiyapakasagad o manisa sa malipds. O, masakit. Na ndodan tano so masa o Rasulullah alayhis salatu wassalam. Ba adn a riyaot rktano a so sktano ron. Na giyangkaya so tiyan ka, ari gari, na miyailot ka, ka sabap ko kiyagotom ka. Na so Rasul sallallahu alaihi wasallam, na rk so manga bolayoka iyan. So Abu Bakar Siddiq, ago so Umar ibn al-Khattab. A lominiyo so Rasulullah na ma khatbukuma. Ino kano rai pkaliyo? Tig iyan a, ya Rasulullah, tanto kami dn a pkhaor. Tig o Rasulullah, mataan a psiyapa ako ko Allah skaniyan i ko makapt ko kapagoyagoyag akn. Mataan a aya mambo a sabap a kakikiyaliyo akn imanto na sabap sa kapkhaor akn. Lagid siran langon, simsim, sawasawa, sawid akal. So giya i, opama na psagad tano sa margn, psagad tano sa kararasay, na ino ko nari. Ka giyangkai na ropaan a giyangkai a doniya. Walaqad khalaqnal insana fi kabad. Ari Sheikh o, inadn ami so taw a tig o Allah na sabnsabnar a pkaokit dn sa malipd sa margn. Na di nga maptharo so manosiya a tig a manosiya a ba da makaokit sa margn. Kati, antaa i somiyagad sa margn, so manga Rasul alayhis salatu wassalam. Na ino, giyangkaya marata mapiya a pkatalingoma rktano na limo o Allah. Sheikh, sii sa giyangkoto a kiyagdam angka on, kapapasangangad. Opama na igira kowaan on so oxygen, na margn a kapakaginawa nga. Sii sa paganay. Paganay. Nganiran na kowan. Na margn a kapakaginawa ko. Na kagiya kowan. Ikadowa gawii na lagid o miyanormal bo. Oway. Oway, inikalimo ako, wallahu ta'ala na. Di ako. Somiyagad rka on rowari, na ko igira sindodo ka bo, a da pkasong rka pn. So wata ka, piyas kami na pkasong kami rka, na di kami rka pkasong ka, mamno so kapamisita. Oway. A basta a COVID patient ka, na di ka kapamisita. O. Bo pkapikir akn na giyangkoto a kapnggoro akn sa ko Allah, papa na rila na ko niyan lang. Oway, ari o, kagiya tomo niyan pasatan o tig ta. Oway, ko so kapatay na, okay, o patay ka na, sa kanilila ngka o Allah. Ari? Oway. Giyangkoto a mitatapi akn na, kagiya kowan, makambitiyarai kami na kowan. Tig iyan a di ka tanto dn a kowan. Pamana kowan. Oway. Na tig akn a laman, ipagiza akn rka. Antaa i miyadn ko kapapatay ago so kaoyagoyag? Manilladhi khalaqal mawta wal hayat. Kaya ito a katawi niyan, na tig iyan a so Allah. Allahu Akbar. Na tig akn man antaa i miyadn ko sorga ago miyadn ko naraka, tig iyan a so Allah. Na tig akn a, ilay man ba nga da kato sii so hadis, hadis qudsi a pitharo o Allah. Oway, oway, mataan. Sadn sa makatalingoma rakn a pthawbat na apiya miyakadokor ko gabon so dosa niyan na asar a di ako niyan ipanakoto. Na prila ko dn a tig o Allah. Mataan, hadith qudsi. So, hadith qudsi, tig o Allah subhanahu wa ta'ala na. Tig akn a samanoto na miyatimotimo san a pamana sarig tano sii ko Allah. Kasarigi tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Skaniyan miyadn ko kapapatay ago kaoyagoyag na aya miyadn ko sorga, na aya miyadn ko naraka, na aya pn pmalas, na aya pn pniksa. Allahu Akbar. Oway. Na sabap san. Samanoto na giyoto i minioyat ka sa ginawa. Minioyat akn sa ginawa ko. Na sakn na di ako pngpd sangkaya momanta na. Tabiat na, da pn matay na, da pn matay na di tenan. Sa ba ko patay. Na, kataya, di niyo rakn, di ako na, Da ka san pangped o. Di ako ron pangped a kapit. Kagiya lagid o emosyonal ta, may emosyonal ta. Oto, emosyonal, correct. O ba ko patay na, o ba ko niyo ndalimakani, o ba ko niyo, kano pamagana. Mitawakal ka di pamako Allah. That's Allahu Ta'ala, na aya rka mrila, aya rka mbalas. Correct. Na aya rka siksa opama ko kowan. Oway, alhamdulillah. So, ogaid na, Sheikh, akida tano na, akida tano Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na apay ka, aya pakay siya, da ka ma-injection, no? Aba, anda ki manga labi 30 a injection na minibosog sii. Wa sangkaya. Allahu Akbar. Matan. O manggawi na bosog na injection. Allahu Akbar. Na karangan ka, ari guro, sii sa Pilipinas, na pungaroma sa kita COVID, na manga ospital, na da giya da ko rka, o da connection ka, ago da a pirak ka. Na pmasa ka pn gari sa bolong na miyakalalay a rga. Na ska na da dn a minibayad ka. Da dn a minibayad ka na kowan. Libre. Libre, so. Allahu Akbar. Tanto a mala i limo so Allah. Di ptaman. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Basta a so limo o Allah na di dn a opama na di ptaman a kimataan. Giyoto a piyamana, ogaid na aya mapiya rka na giyoto a mapiya kay ka kano. Na takot ay ka dogo, ina miyatanor so kakan na kowan. Miyamasora siyo na pkndak na ki ka kowan. Pamana, giyangkoto pamana so kaoyagoyag ko manosiya na miyakalala on i arga. Miyakalala i arga ko manosiya. Ino oto, so Allahu Ta'ala na taman sa inipasiyonot iyan ko oripn iyan na o ba da dn a kakan iyan ko sold o tlo gawii, aya bo kakan iyan na haram na kanan iyan. Kagiya sabap sa li'anna al-hayata ghaliya jiddan. Jiddan, sah. Mala i arga. Goro, sii sa giyoto a kiyapakasagad ka sa lagid anan a kapapatay a kapiyakasagad ka on o Allah na tona, da ka malk. Kagiya ini, giya dapat a pkhatokawan, no? Pagilay ta wala, da ako malk. Alhamdulillah. Da ako malk. Ogaid na miyangni ako sabnar ka sa tabang o Allah. Ago, di, misira kan ako ron. Ini, misira kan ako ginawa. Ago igira kowan man a pkhatanto ka, pkhatagoa nga sa kowan gari ranon sii ko manga pamilya nga. Na giyoto i tig akn a ka-emosyonal. O, emosyonal ta. Ago so manga tonganay nga, bolayoka ka, aro. Giyoto i kargn, matan a ki tito. Na apay ka, kiya-injection nga sa COVID. Na oway, kagiya ba mapiya, pakabaling ako, na inipos iran na kowan. Kiya-injection nga iran. Ini-injection na. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sa manoto na, kagiya igira kowan na, adn a somiyagad, na, tonaa pman gari, kiya-advice ka, adn a manga tonganay tano, manga lolot, sii sa Marawi, a di siran on paki-injection. Kagiya ba on si, basta ko na injection siran, na ptay siran on a madakl ko na miyamatay ron. Tonaa i kiya-advice ka sa lagid oto? Lagid oto, a di siran paki-injection sa COVID. Injection sa prevention. Ana, kagiya kowan, giyanan a ka-injection na, ka-injection sa COVID na pn na kiyapakatan a bolong. Na, basta kababayaan iran paki-injection siran, paki-injection siran. So man so di ron kababayaan na, oway. Pnipanipaid na sa kapakapo. Aya maana niyan na kapalagoy niyan, opama ko kapalagoy niyan. Oway. Na, giyoto i maptharo akn. Ogaid na aya mapiya so paki-injection ka. Oway. Ba siran ari so Allah a kowan. Ba siran so Allah, aya maana niyan, giyoto a kambesa ko rka, miyadn ko kaoyagoyag, ago miyadn ko kapapatay. Oway. Oway, ka khapakay a tharoon ta a giyoto a kiya-injection-an na miyatay. Na giyoto i korisyan, na kapatay niyan. Kna ba opama na miyaoma so koto, biyatiya ka giyangkoto a ayat a katharo o Allah, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muajjala." Di dn mataan matag matay so manosiya a langon a kiyabgan sa niyawa, taman sa o di maoma a giyangkoto a diyandi. Ha? A oras a kapatay niyan a misosorat sa kabaya o Allah, bi idhnillah. Kitaban muajjala, a misosorat a mapapasad. Na ino pman ari di mapiya a kiya-injection-an ka, ka da o ba sa ginawa. Ka adn a katharo o manga loks a toba di wan so rano na asar ka pimbitakan. Lomalan sa tadman na di ko ran panasadar. Ha? Oway, aya osto na miyananggila ka. O ba ka iba i giyoto i ptay ngka, na koris a giyoto a kabaya o Allah. Ogaid na tomo so miyananggila ka. Giyanan i pag-advice ami ko manga loks ami, manga pagari ami, di paki-injection, kagiya sabap sa Mranaw a pkhalak, kagiya opama na ba kon ptay. Na man, so kapatay na sii anan sii ko Allah. So kapagoyagoyag. Ogaid na bigan tano niyan sa sipat. Na imanto na intiro dn a doniya, imanto na di mamaki-injection. Ha? Na man pn a giyangkaya sakit na inbalan a taw, antaa ka anda dn a miyakapoon, na hay, tawakal tano ko Allah na manarig tano ron. Aya rktano na langowan a di manggolawla na marata mapiya na poon ko Allah. Ari Sheikh, di ba? Oway na man, giya pn angkanan a mipantag ari sa, mipantag sa kowan a. Pandesal, kami nga pandesal ya. Anda? Giyangkanan a kiyaaloya sa doniya sa kowan, World National Hijab Day. World National Hijab Day na paganay na tak na man di akn a bid'ah, miyakalala a bid'ah. Na takino ba bs ka, mapiya bs anan opama ko pamimikiran tano piyapiya. Ari. Na giyangkanan a miyakatindg on a manga babay tano, manga Amerikano, na kowan. Giyoto i sabap a nakatokawi sa doniya, so manga Muslim na katawan iran dn angkaya kapananggilai sangkaya COVID. Oway. Kagiya giyangkoto a kowan. Aya maana niyan na niqab ago giyangkoto a hijab na, oway na. So manga Muslim na opama na siyabot iran, sasabotn iran. Ka kagiya kna ba giya i bo i somiyagad angkaya opama na, aya maana niyan na coronavirus ka sii ko miyangaona a masa na taon, somiyagad sa Sham, na miyawapat on so Abu Ubaidah. Abu Ubaidah. Oway. Oway, Abu Ubaidah. Na kiyasambi man o kowan. Si Muad. Muad bin Jabal. Na inipatay iran gari na giyoto a virus a na si Amr ibn al-As. Amr ibn al-As. Oway. Na skaniyan. Ini kapapantagan a Amir sa Oway, na ini musawir, na tig iyan a balingan o sangkanan, paraparakan o sangkanan a opama na manga itadwa palaw, na so tig iyan, giya tig iyan a sakit na lagid o apoy, lagid o itagon, na go pn pakapag-oboy-oboy so itagon, na katotong palaya. Na giyanan pn i marani a dalil sangkanan a social distancing imanto a kasambayang. Di ba rin sa iko? Subhanallah, subhanallah. Na giyoto i marani ron a dalil. Correct. Ka ino pakaya angkaya manga ulama, manga ala a binaya sangkaya Saudi Arabia. Correct. Opama ko ba da adn a opama na bisis iyan sa history. Na miyayon ako rka sa narigoro, a giyoto a di tero a tig iran a bid'ah kon pn a giyangkaya kiyapakamblablag, a da tano kon masowa so ptig o Rasulullah. No! Kagiya so kitab, so sharia na idha dhaqal amr ittasa. Igira a miyakaligd so shay na pkalowag. Ago opama na lidarura. Aw, lidarura. Ad-daruratu tubihul mahdhurat. Piyaisasapar na kagiya amay ka giyoto i kamapiyaan a bolong, a giyoto i okit, na nggolalan iyo. Kagiya na so agama na miyakalowalowag a kiyagomapiya, di tano a kipakargn a ginawa tano. Subhanallah, tanto a mala i limo so Allah. Oway. Miyatay si pagaring ka, si loks ka na. O paganaan ka so bisita ka na paganaan ka. Gari. Di ka paganaan ka, kagiya opama na, pikiran ka na, di ka pamagana ri, sa ika. Oway. Na di ka pamanaw sa di mapiya. Oway, oway. Taming a giya paan na, taming a sa giyanan a kapi. Wala no manosiya angkaya kakan. Oway, mata na wala niyan. Na giya na betul. Kababayaan tano a kakan iyan. Na di ka kna ba pn ka, subhanallah. Na man, giyangkaya sorga, o, sorga o Allah. Na ino kalontaw. Tonaa i galbk sa sorga? Da a simba ka sa sorga. Da a inipaliyogat o Allah. Aya imbgay rka o Allah na balas. Na tonaa i balas? Kapamangaroma sa miyakadakdakl a mindadari a pkhababayaan o dato. Ikadowa, kakan. Ba piya tonaa di pangnngkn. Langon dn. Ati adn a kamr on a. Subhanallah. Ogaid na ari Sheikh Matan. Pdi makambina so madakl a tonga, tonga, langon na bid'ah. Oway, oway, subhanallah. Pag-usar tano so common sense tano. Katanggari, miyakapiyapiya kidiyo na giyangkaya pagari tano na onto na. Tagoan sa, tagoan ka sa kowan. Tonaa ini ba, kapi, o. Sa kagiya ini kidiya ka doon, opama na kapi, na so pandesal, na tagoan ron. Piyamikiran ko ta manga pagari tano, manga babay tano sa Amerika. World National Hijab Day ka, kagiya an katokawi o salakaw i agama a kna ba ignorante so Islam. Oway, na kagiya. Kna ba ignorante so manga Muslim nga kowan, katawan iran na ngaya kowan, kapangali sa ngaya kowan. COVID, kapangali sa prevention na ngaya opama na kowan. Mala kon a pera kagiya COVID. Oway. Million. Tonaa mala i pera? Mala pmasa ka sa bolong na million. Ba ka pa komasa sa taw. Taming ad man anan, giyanan a kowan, kowan kapiya dowi. So, matan gari a, so limo o Allah na opama ka ba tano bn pamanggitonga. Di kaitong. kiyatangatangaan na limo rka o Allah na pkaginawa ka sa mapiya, pkasabot ka. Ha? Di ka di makasambayang. Na man, opama ka taman a pagilayn ka so limo o Allah, ari gari. Na somong tano sa ospital. Pira i mala i tamok, mala i kadato a di niyan kakaoga lawas iyan. Oway. Na o ska a pobre ka. Oway. Oway gari, sa ragon na kowan, di niyan kakaoga opama na lagid o manga komatos, lagid anan. Na o ska a pkalalakaw, apiya da pirak iyan, na di ka di makatero sa subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, dhikr, ago pkaogop ka ko manosiya. Na pnalamat ka ko Allah. Ka adn man a omor ka sii sa doniya, a di ngka di masimba ko Allah. Kna ba bo man ari Sheikh aya tamok a limo na tig ka a pirak. Oway. Kadato, di. Ino nga di pagilaya ka mbobolawasan ka. Ba anan di taman a opama na isa anan a mala a limo rka o Allah. Matan. Oway. Subhanallah. So, giyangkaya kapagintaw tano sii sa giyangkaya doniya, na kailangan na osarn tano sa taman a kagaga tano ron a simba a kanggalbk sa mapiya sii ko Allah. Oway. Ari sii ko. Subhanallah. Na imanto na mapipiya dn a ginawa nga. Aw, kataya ki. Masha Allah, mapipiya a ginawa. Sa opama na ba na mibago a, maana niyan na kabaya o Allah, na sakn na iririla akn a ginawa ko sii ko Allah. Ka anda ta pagapas. Oway. Sii ko Allah. Oway. Ustad. Giyangkaya kapagintaw sa doniya na, alhamdulillah. Tapang o Allah langon. Na tarimaan tano. Tanto a miyakapiya ginawa mi, Sheikh, a matan a miyakabagr ka. Alhamdulillah. So, pangnin ta ko Allah, pakabagr. Oway, pakabagr o Allah so langowan a manga loks tano, manga pagari tano, langowan a manga Muslim, langowan a makagagdam sii sa giyangkaya. Oway, Christian sa Muslim, a makagagdam sii sa giyangkaya virus. Ogaid na aya khababayaan akn na khapakay tharoon akn, ari Sheikh, kagiya miyatharo nga Christian sa Muslim, na pangnin ta ko Allah a tiyobaan o Allah na pakasakitn iyan o di niyan toroon na giyangkaya manga Yahudi a di siran di nggoliman sa di ran di pamonoon so manga Muslim a manga wata, babay, ago manga maroni. Na giyanan na poon pn anan ko Allah a opama na idin ai a kabaya o Allah. Pd ai sa manga qadar. Na kna ba aya maana niyan na o ba so Allah na ba tano niyan indadarainon. Ari Sheikh, ka inadn a giyangkaya doniya na andang dn a mapapasad a mapnggolawla anan. Na tpngan anan mambo sii rktano a manga Muslim ka khapakay mambo a khandodan tano a ginawa tano. Ha? Ari o, si Imam Shafi'i na di niyan di tharoon na tig iyan a, "Na'ibu zamanana wal 'ibu fina. Wa ma li zamanina 'ibun siwana." Pphawingan tano so btad o masa tano na ino tano man i manggogoliman ka poon sa manga galbk tano. Sisii rktano. Sa giyangkoto a pawing. Opama na tona bisa, opama na giyanan a manga pagari tano a manga Arab, na giya di siran di dodosa, langon tano dn pkhadosa. Khapakay a so kabasa ko a limo kiran o Allah ka giyanan i kapkhada o dosa iran. Na so pmatay san na insha Allah mukhlis, ari Sheikh, na insha Allah na sorga. Na ino ka giyangkaya doniya kinamatangas giya i moway a mnda o manga kafir. Na aya rktano na so alongan a maori. Aya pangnin tano ko Allah na tarimaan tano niyan, ririlaan tano niyan. Ago tarimaan iyan so manga pipiya a amal tano. Ari Sheikh, tonaa i last a kowan ka, message ka. Oway. Giyangkaya isa dn a pagizaan ko na ska, sabap ko madalm so katawi ngka ko basa English, a di sakn. Go so pagari tano, aya maana niyan na manga doktor, aya maana niyan na miyaganad sa basa English na di akn imanto di pangnal angkaya tolerance in Islam. What is tolerance in Islam? Opama. Oway. Maximum tolerance. Maximum tolerance in Islam. Tanto na ba kna ngotatawa aya bo na btad iyan na di may emosyon na. Ba di man di mapiya ri sa ika nga na emosyon na. Emosyon ka na, emosyon ka. Di ka makapamimikir a piyapiya. Di nga mipenggolalan so kowan, aya maana niyan na so kabebnar iyan, kay emosyon ka. Kay emosyonal ka na. Na ko na osayang ako sa makambetang na tolerance. Oway ba, giyangkaya tolerance, maximum tolerance o Islam ka, giyangkaya manga pankaw, aya manga pakaiza ka. A pankaw mambo kiyapakatalingoma ko sa giyangkaya loks tano. Surprise ayo, kagiya iptharoon a kowan. Miyatakawalalis. So Islam, a so agama tano a agama Islam, na maximum tolerance. Oway. Giyanan i tito. So Rasul alayhi salatu wasalam na knaln tano so kiyapagintaw niyan gari, ka langon dn kabgay sa lugar ko patot a khapakay a mbgay ka sa lugar. Correct. Oway. Ko patot. Kagiya di pman, oway, di pman khapakay a ba isorindir ka dn so kabaya o langon o manga kafir. Adn a diyangkaiyan. Ogaid na naman so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ino ron initoron o Allah a giyangkoto a, "Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Walau kunta faddan ghalidhal qalb lanfaddu min hawlik." Sheikh, giyoto a lanfaddu min hawlik na tafsir o sabaad gari a manga ulama o. Na lanfaddu min hawlik, na ibarat na so baso a, na o maropet oto, na miyakaregregen den a pakaptitimotimoon ka. Mampen miyatimotimo ka, na ndodoron den so mansa niyan, katiya niyan, a karoropet iyan. Opama ka seka ya Muhammad, tig o Allah, na di ka mabaloy a mala i limo, mala i gagaw, manapi. Manapi. Ha? So kaparo na di nga peperon. Di nga peron. Kagiya palaya bid'ah, alangon a, ikadowa. Correct. Subhanallah. Kaoyagoyag. Na palaya bid'ah. Ino di kapakay tig ka gari a tolerance, ini ba di kapakay a giyoto a tig ka emotion. Emotion. Kagiya so agama Islam na kena ba man emotion. So agama tano agama Islam na tawqifiyah. Correct. So antonaa i kininggolalan on o Rasul, a kekena akal, a ino pen oto ka giyoto i kabaya o Allah. Wai. Di nga mapengnal a tig ka sa raga akal, a tig ka giya i mapiya. Di. Na man, tig tano a miyakapiyapiya, pesoen tano, na giyangkaya gira lagid aya, ka semilibrate tano ko kinimbawa tano o Rasul, ka giya limo tano ron, a kapekebebaya tano ron, na tig tano di tentadman. Opama ka ba pagilayn tano, binajd nadhar, na tig ka osta mapiya, kagiya pekakanga sa taw, di kano di makatimotimo, ago a pekebaya-baya tano, so manga lepokas na di mamegay sa manga lepet langon lagid aya. Nggalebeken anan sii ko masa a kena ba sii ko kinimbawatan ko Rasul. Ka para miyakaliyo ka ko bid'ah. Bid'ah, Maulidun Nabi. Maulidun Nabi. Na sekatano na oman gawii na kepakay nga celebrate-en so kapipiya. Anytime, pekakanga sa taw, penggalebek ka sa mapiya, di tano mananayan sa lagid a giyangkaya manga kafir. Na, Sheikh, giyanan a miyatero ka emotion. Na ba di labo giyangkaya sekatano sii sa social media imanto. Ponigira ko na sosoan ka, na miyasembag ken siya kito, miya-emotion ka den, miyakaokit ka den sa rarangit. Na miyapikir ka na seka i benar. Seka i benar. Giyoto mapiya. Tolerance. Correct, correct, correct. Na aden a isa a kapananaro on a katero o manga Arab. Isa pen gari Sheikh a sa mala a ulama. Opama na maito kalamul batil bisukutihi. Bonoan iyo so katero a di mapiya sa opama na pakadaan. Giya man a manga kapangipeta, mbarang-mbarang, opama na kepakay di makambobono so taw, ago kepakay di mangipeta sa da ilmo iyan on. Na para man di makarabong na tomo bedna, opama na genekan ka ka miyatay a giyoto a katero. Mataan. Miyakapiyapiya a katero a miniganat rektano angkaya loks tano a doktor a si, miyaona a gobernador a si Doktor Motilan. Masha Allah. Tig iyan a, laman, miyatay a katero. Basta tig iyan a, sembagen ka so katero a di mapiya na inoyag ka. Oway. Oway, na di nga na tig iyan sembaga ka miyatay. Giyoto i kiyabono angka on. Oway. Correct, correct. Oway. Giyoto i kiyabono. Na ipagoman san mambo gari o. Na madakel man a taw a tiyaban sekaniyan sa kapakimbonoa, kagiya sabap ko emosyon, awid akal, na miya-high blood, ago miyakipolang. Kepakay man a makatabang ka, ari pagari ko, sa opama na kapakasoronga sa akal. Apiya da ka panaro, apiya da ka den pangowan, na giyoto opama na hikmah. Na miyakatabang ka roo. Sa giyangkoto a opama na miyag-adjust ka ago maximum tolerance. So agama tano agama Islam, na so Rasulullah alayhis salatu wassalam, na matang a benda opama ka manga Mranaw. Ha? A makaonot sii sa giyangkoto a masa sii ko Rasulullah a Sulhul Hudaybiyah, pamagegeted na kiya manga Mranaw oto. Kaka-emosyon siran. Kaka-emosyon siran. Opama ri Rasulullah na piyakaito tano niyan. Imanto na somosolot tano sa mapoti. Ka da den a manga gomaan tano, na iniyoked na pekakasoyin tano imanto. Na saragon ago tano bo kasoy, na iniyoked pen na so manga taw sii sa Makkah na makasong sii sa Madinah na di nga tarimaan na ikasoy kiran. Na o so manga taw tano na aya song sa Makkah na kowaan iran, na pembibisiyaan iran, na san sa inikidiniyan kiran. Opama na sogo ka pen o Allah, mbitaman ko Umar na miyatero iyan oto sa opama na kagiya so Umar, na ped a sipat iyan na peka-emosyon lalayon. Mawaraw sekaniyan a dato. Na igira kowan na pekakalmaan o Abu Bakar ago so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oway. Giyangkaya loks tano mambo na igira kowan na opama na kagiya siran roo aki mambo sa inged iran na. Di man a ba di pakagedam sa kanda emosyon. Oway. Langon tano. Karibat ta amay ka pman aya ta pakamboyaan i gila kowan. Oway, Ustadh. Kagdam ta anan a pman a ka-emotional ta. Alhamdulillah. Na Sheikh, last message. Last message. Insha Allah. Last a message ka opama, pandoan ka sa giyangkaya ma-experience ka, sa katanod, tomo opama a di no nasiha. Bismillah. Giyoto dn angkoto a kowan. Giginawai tano piyapiya. Correct. Di pipikira o sabaad, i ba skaniyan bo i pakabgay sa ndo, sabapan sa aya maana niyan na ipakabagr o langowan a paratiyaya o manga Muslim. Ka ba aya bo miyaganad. Ha? Ipoon ko Nabi ta, ipoon ko manga sahaba na taman imanto na anda ba ini bilyon a miyaganad ko agama. Go so agama Islam na kna ba agama a pekto. Tonaa i pphakakowa na pekto? Kna ba agama a maligt. Ka di makalaolad sa doniya o Allahu Ta'ala opama ko di, aya maana niyan na da a tolerance iyan. Ha? Ngota tolerance. Ha? Na kna ba agama a kowan, aya maana niyan na aya bo sasada tano sakataw na asar a kaonotan angkoto a kabaya iyan na pakowan. Apiya opama na giyangkoto a pd na anda ba ini, miyarata a ginawa niyan na asar a giyangkoto opama na kabaya iyan na asar a kaonotan. Kna ba giyanan i opama na giyanan o Islam. Ka ino tarima a Russia, ino tarima a China, ino tarima a kowan. Aya maana niyan na Europe. Giyanan a miyamakaroniya polo a Solomon Island a. Adn pn a Muslim on. Oway. Na amay ka aya maana niyan na aya bo na sasadiyatan, pipikirn tano a giya langowan a ppanolon sa agama na pkokoreksyonan tano dn. Ka sktano bo i matao a na kowan. Di mapiya ka emosyonal oto a ri kowan. Pd ako ron. After all, na at the end of the day, Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala will judge us in the day of judgment. Judgment. That is why we Muslims, you should not be judgmental. Judgmental. Na, lugar. Na miyakapiyapiya a kisosorong tano. Oway. Miyakapiyapiya a kisosorong tano. So kapita ka, na bangad di bilo papiya. Piyapiya, piyapiya ingka bo dn. Angkoto a kakapita ngka sangkoto a opama na kapit ka. Di ngka ndamaya so pd ka. Oway. A di niyan khagaga angkoto a kapit ka. Na ndawa nga bo dn piyapiya. Ari. Ndawa nga bo dn sa sikreto na kowan. Aya maana niyan na onotan ka niyan bo amay ka kowan. Allahu Akbar. Alhamdulillah, insha Allah. Alhamdulillah, balasan ka o Allah, pagari ko, goro ami. Alhamdulillah, rilaan tano o Allah, manga loks ami, manga pagari ami, sii ko agama Islam. Pakalaan tano so simba tano sii ko Allah, istighfar tano, ago korek. Opama na di ngka dn iptpiyan so pd ka ka igira kowan na, opama na so di ngka igaga ibnar on ka lamay so gadong. Pipikirn ka so pd ka na di ngka katawan na skaniyan besi, mas pkhababayaan o Allah. Aro sii ko. Giyangkaya opama na giyoto a tig a di ngka di pangowan so pd ka, na di ngka katawan na skaniyan i mas pkhababayaan o Allah. Kagiya so galbk na manga sikreto na aya matao san na so Allah. Opama na aya rktano na alhamdulillah, tanto a mala i limo so Allah. Ko langon o manga limo iyan na di tano kabilang, isa a pinakamala a limo rktano o Allah na so kambobolawasan tano, ago so kiyaadna niyan rka a ska na Muslim. Na alhamdulillah, balasan kano o Allah kati. Pagodas tano dn manga pagari ko, insha Allah, ari Sheikh, na pangnin ta ko Allah tarimaan iyan so manga pipiya a amal tano. Wa Allahumma amin. Ay, giyangkoto a pagari tano a si Bin Laden, na ipphangni tano sa daa. Oway, okay. Giyangkoto a na kiyaindod iyan sa limo o Allah. Ka mala oto i paninindg. Giyangkoto a pagari tano, si Aga Khan Bin Laden, bolay ko a pnoto. Ko a ngginawai kami, ka skami igira kowan i di mraralirali sii sa Marawi. Na mataan a sii sa giyoto a kiyan'g akn on na inipangni akn sii ko Allah. Rilaan o Allah, pakasold niyan sa sorga. Mataan ka gagawii dawndaw na pkhailay tano dn a giyangkaya manga loks tano, manga pagari tano, bolayoka tano, a di tano di matharo a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aya pakaiza na ino manga da i mapita, isa gawii mambo na sktano pman i pnggiraw a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka miyatay a giyangkoto a isa a loks tano, pagari tano. Ya Allah, pakalndowa nga omor ami ko simba onot paratiyaya rka a kanggalbk sa kamapiyaan a simba rka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Na mataan.